รีกิริยาเนมัสการถวายบังคมในขยมประกาศรณโจเมียนดอลประดอมเมียนประเพียดาประสาตรวงตราดังเนยใหญ่ยะทอแต่งปวงได้ประไปจำปัวเปรอังอัดเมียนครูอาจารย์นาประดาเปรอังลายนั่งไงงั้นดิยายทอจิรูผู้เมียนไงจิรูจังประเดี๋ยวสมบัติเดี๋ยวยังทลับตะลือข้อสามในโลกโยตุบังสโกล่ะไปหายสอบหายไอ้นั่งกิโซดอันนั้นปัดเมนเทนเตอร์โทนั่งกิแม่มันแบบเธอจังไงโทนั่งกำนาโทนั่งคือจิตโทได้ปุบฟังพิจารณาตระไปตระดังนั้นอังจานาอังปีหายในสิกดายตุกในวิการปรุไอให้ดำใบออกเตอร์ในสิกดายตุกกรุบยางนั่งเวทตัวตัดเฟอร์มัดวิวิจิวิธิสะได้พิจารณารอหัดพอลเมนเตอร์ต้องเมนส์แมปโซดเลยปิดจิปเดจจะสมบัติโทนั่งคือโทสำหรับพิจารณาให้ได้เยื่อกรุบคณีเจตทางจงคอยนับเปียนหองนั่งอันนับเปียนหองนั่งคือดอกจะบานดังเบอร์มันจะบานดังเต้นนับเปียนหองชื่อไงอ่ะนั่นไงนั่นไงให้ยื่อโซนติ่งวะโซครูนไอ้นั่งใบมนโลกโซ่ได้สดดำใบอ้อยจำนึงเป็นสดโยเลชนาวได้ด้วยนะน่ะชิเมเรียนน่ะอวิจิปัจจยาสังขาราสังขาแต่งลายกาดเมียนปรวปัจจัยคืออวิจิปโอลคือสิกได้ละงงสังขาราปัจจยาเวงกาดเมียนปรัวปัจจัยคือสังเวญญาณปัจจยาเนมารูปังอายตนะประมวยกาดเมียนปรัวปัจจัยคือเนมหนึ่งรูปสัลายตนะปัจจยาภาสาสัมพอกาตเมียนปรัวปัจจัยคือให้ตนะประมวยภาสัพปัจจยาเวตเนียเวตเนียกาตเมียนปรัวปัจจัยคือสัมพอเวตเนปาจยาตันหาตันหาการเมียนปรัวปัจจัยคือเวตเนียตันหาปาจยาอุปาเตียนังอุปาเตียนการเมียนปรัวปัจจัยคือตันหาอุปาเตียนาปาจยาเพวภพการเมียนปรัวอุปาเตียนเพื่อแวปัจจะยาเจียเตเจียดกาเมียนปรัวปัจจัยคือถ้าปัจจะยาจะเรียมารณังจะเรียนังมรณะกาเมียนปรัวปัจจัยคือเจียดสกปาระเตวะตุกขะโตมานะโสปายาสาสัมภวันเตสิกไดสาวสิกไดสักสูลสิกไดปรวยจังเอียดจังอัลจัดจังลายก็รอมเมงกาดเมียนปรัวเจียดเจียปัจจัยได้เ
เอวเมตัสสะเกวะลาสะตุขะคันธาสะสมุทโยหาเตกิริยาการเมียนในกองตุกเตียงอ้อนิเมียนดอยประกาศดูชนะในตุกวิการมอปิงจงจึงอยู่เรียนประตอประตอมอจราในมันนำหลักแสลังเวชเป็นการะมุ่นหนึ่งประโยชน์ผู้เมียนเนี่ยทำไมคลาจังมากันประโยชน์ท่าทวนนั้นคือเปรียบปอนในชีวิตยังสดสัดมันเป็นเรื่องข้างกราวนาตรงอ๋อคือสัตว์เรื่องชีวิตยังนุ่มมองโดยยิ่งสลบมองมันนะมูลเหตุดาวมันจะเป็นนอมิกาตุกนั่นคือมาปีอาวิชีนี่เองโดยยังเคยกีดฝ่ายกลุ่มเต็นยาจังนะเต็นยาเวมาเวไอ้คือมาเวนองไอ้นั่งนั่งไปเชียร์น้องนองไอ้เธอไอ้ฟิได้ฟิได้เธอนั่งไฮดาเปลมันดังจังเต้นน้องไอ้เธอแกมเนี่ยสังขารนี่คือแกมเธอนึกเป็นเหมือนเธอทำไมรู้จักตุ๊กเธอได้อาวิชีเป็นน้องเตโรอากุศลกรรมเห็นไหมนั่งไงจังบันทายยังยังยิ่งปีอักก็สารละกรรมนั้นวิตัวละสำหรับซาตัวถ้าใส่จังนะมันเหม็นถึงตะปันนังเตอักก็สารละกรรมถอยโยธาเด็กสังเกตุนั่นก็อักก็สารละกรรมได้นะมโนกรรมเนาะน่ะเด็กตัวชื่อใส่ชื่อไอ้ประเดี๋ยวประเดี๋ยวนั้นขณะนั้นก็ปุ่งแต่ซ้อมกรรมใหม่จำเนื้อประเดี๋ยวประเดี๋ยวนั้นก็กลุ่มปุ่งแต่ซ้อมกรรมมากระหายนองจัดนะน้องมายังดาวคองเวงเป็นนังไงปัญหาเปียกรรมพอลยังยังนั่งเวียดดอลจุ่มเร็วดอลเตะตัวเลือกได้กับเกตัวนั่งบันบาบแต่ขยมตัวชื่อคอมเมนต์บาบไอ้ขยมเวียมบาบเกเวียมปากเกแต่เวงครูนไอ้นั่งนะนั่งไงนั่งเวียมปากพอลเกนะนั่งไงตระจะหาติดติดตั้งในการประมาณ waste time waste ลอยขดขู่กับบาสำคัญคือขดจัดนั่งตะมองเวงไอ้บาปต้องอ้อได้เกมเมอร์ฉับเคยเนี่ยคือบาปได้ไปเจนมาตามเพลกายวิจารตีหอตาเจไปจาวเกตูยัยก็หอเกตูบางเกฮาวทานนั่งเหนือขวแต่เปียถ้าบุกกลเปียละขณะชื่อเขาหนังเปียลบ้านไอ้ชื่อเขาชื่อประเดประดาวิเคราะห์ปีกาเปิดนั้นนกนงกรมในบุกกลเปียเลยปัญหาเยิ้งเยิ้งซ้อนหมัดบันดิตเปียเลยเนื้อเยิ้งเอาชิ้นมือนั้นเวียเอาอัดจอมเถอะนาเรียนบ้านจานเจาะพีเอชดีทุกข่าวบันดิตเดาแม่เนี่ยไอ้เนี่ยอัดแจ๊สซอแก้วลงงงตือเอาเต้นนะบันดึกเปลี่ยนเมนเทนเวทตัวแต่มนุษย์เลิกคลุนไอ้หน่อยรวยพอดปีแอคกุศลหนึ่งหนึ่งบันดึกรวยพอดปีอาวิชีโป้คือสิ่งลงลงงงน้องเต้นนี่แม่นะเอออัดเจ๊กงจิตเตอร์นั่งอาวิชีแม่นะจังเปรียสไรบอสลงเมนเจ๊ใบกงจิตเตอร์ไอ้ลบวิชีได้เปียปันนั่งวิชีชีวิตคือไอ้นอมจัดสันดานครูนไอ้เนี่ยเอารวยพอตกบ้านมันสำคัญท่านไอ้เจ็บปัญญาไหนเรียนไอ้ไหนปฏิบัติไอ้ปัญญามือจัดบ้านไหนมือโดยยังตบเชียบบาจมือนั่งบาดอุดทายังบ้านท่านนำไอ้สำคัญบ่ยังคือเชียไหมนะนั่งไอ้มันท่านไอ้สมไปแต่เนี่ยเรียนโทเนี่ยปฏิบัติโทก็ดอยก็เมื่อไงขนาดนี้เมื่อไงเนี่ยไหมจึงค้างเนี่ยคลายมาเรียนเจนติงติงเมื่อไงเนี่ยเรียนวิอัตสำคัญทายังบานเรียนเจประมาณเทอเนี่ยคลายบานตกปะเดบัตวิปัสสนาโมเว้นจึงออลเกซานรัวไอ้อัตบานตะเทวิปัสสนาเซนรัวไอ้ขมีนเมียนเนี่ยเวลาเงาอัตดังนะอัตดังคลุนใครจะเทวิปัสสนาดำไปไปจุกจาวนังเมียนเนี่ยดำมาด้อเคยนักคลุนอันขอนบาเชียงเกนังใส่เกอนังเมียนเนี่ยอะกุศลนั่งไง
chai chỉ pì tiên để giấy pì tiên á ôi bột cô nè cả đời ôi tệ ôi đời ăn được cua sát tê chi của sờ ôi cháu cả đời vậy ôi thay thay ôi cháu cả đời vấn đề bởi ôi không lẽ cả nạ com tru ôi thừa cả đó anh đang miên tổ hiểu lẽ ưu tiên hạt dân lực tập cụ pet mới đăng này pet đã hạt tập pet chặt thua cứ sùng cua ao thì chia đấy mình cứ thằng này anh cháu này anh như vậy mình nói kế này anh khu bóc này anh xây ở cái đấy nâng này anh nâng pet đà lo men tên cứ pet chẳng này anh can sa sna ấy này anh chưa ấy này anh có rục prun này anh no ở cái đấy ở cái vào này cứ nhom chui ao tên này anh chia đây pet sọc Australia Amrik ấy về sinh sinh từ kia đây từ bà ấy lưu nhận nhôm về chẳng tha cháu khoan cái rốt mau pina cái bánh là búa rốt từ đó pet về vô mờ sạch nè xe ba hai ba phục cô là ở chế bạc nè phú việc khó khăn nè à mối rốt búa xe ba từ là búa ta hay mình xe ba là búa ở này anh rốt kinh ở đây về đang phải đòi bom miền ở bên lề tiện vẫn là pet miền tour là tiếp xe ba hiểu lắm nè phương tiến bật phương đôi song cả hát phương đôi bộ côn nét của bạn này tại bật phương chỉ lệ cả nạ xạ ra nạ phương đôi chùm nư phương đôi xây xây à nâng trâu rực đấy ưu tiêu hòa thắng bộ côn nâng nông khó tế à dân có từ chư tháng phương chân tấu về nông bởi ban chơi ban chân tấu đôi mệt hà tự thể cái nhé mên đôi ca à nó cứ hê đôi vô thảo ô bộ côn nông ọ chà nà bộ ban ao quạt tàu viên đường cao này cao nuôi chẳng ấy nè anh đang em cha thực thể tiền nước mình bớt sao lại nè ngay chỉ mồi lộp hẹn thực thể nông tàu chỉ mồi cái này chẳng sùng đồ nhôm xua thà thôi chỉ phục bộ quân đi về là mạch đây là mạch đấy anh đang thực chạy chỉ pi chẳng bởi thôi được ca anh nó cru ọt rồi được bếp xe bà nhau ạ rồi đô dân thơ phá thơ spiên ai mà nó đào chẳng á bởi dân thật tế nhóm thơ spiên ai ta mà nó là ọt đào ra nà thơ cá chó cái bà tàu tàm đang đai giờ lấy nè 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 nhìn thấy công ty dân thơ cháu cũng ấy á công ty dân thơ spiên nó cũng ấy cháu ọt bò mà phá lần đang cá đấy tụ bà tô nè thơ spiên nó thầm mê nè ý công tần nẹp lật lan nó cũng ấy cho bên bàn bạc lan đồ phlon cái mình ăn về chẳng bàn này pru trâu mơ lơ che tần nà tha về để kịp phơi nó phơi sầm đau đọt bọc cô nà cứ mà nu tu từ để chẳng tu bây chia à quay để phơi tới nó trâu thẹt từ lơ mà nu hạc rọ cả đời có một mến chỉ tổ bà dân này vô lẽ nâng à nâng à đôi nẹp lật lưới ở dân trai chẳng chết tận này nó cứ trong bầm rào sừng cung mày thấy nhá phân số ta lôi đến cái ai vô thật phở cọ bàn đấy chuồn để phở cọ chuồn để sầm lạp mà được ai vừa thấy công tận nẹp lật lôi nâng máu công ấy mẹ na chuồn mà được bành mà được bán đấy thọ tê tàu mơ lơ chết tận này đào nâng chẳng nhớ nâng à lâu dần ngày nít tàu riêng mày riêng bắt tò mà đăng thà tụ bay mình vô có là o đái phù dương ở đại ban riến nâng hay riến hay ọt vô có là o tiết phù thô nâng châu mên tụ riến tiết nâng ai ngày nít dân riến vệ tị buôn cư niêm mà rụp bạp bạch cho giá xà lai cho tần năng niêm mà rụp chỉ bạch cháy này ai dạy tần nạ rư tha ai dạy tần nạ bùm mùi nâng cạt mến bà rùa bạch cháy cứ niêm nâng rụp chẳng niêm nâng rụp nâng vì bần đá lợi cát ai dạy tần nạ vậy ở nghề mà thả niêm mà rụp bần đá lợi cát ai dạy tần nạ
bạch chay nó miền đây ta chỉ hai chỉ đam chòm ở cả tru trung ấy mua ở cả ưu ti họ thả mà tiệt đại chứ á xây chỉ đam chòm ở cả sầm lên thằng đại nó bị bạc cái này à, tu đại bạc cái này nó chỉ hai chỉ đam chòm ở cả sầm lên mình sầm lên chỉ hai ở đại bạc cái này đi mày nè ta mà phải mình nó sầm lên chỉ hai ở đại bạc cái này được gọi đại bạc cái này là mày cả sầm lên nâng này chẳng được này chẳng niệm mà rụm nắng chia hết ở cát ai giác thành nè nâng này chế bị khắc khắc tới mình vô ni tầng ốc có ai giác thành nè nó sẽ kê chế an tha ai giác thành nè đại sẽ đáp mình đăng tha ai giác thành nè nó miên một mùi phong mình nè nâng à tích rộp lại nâng mùi ca miễn pru phật cháy cứ niệm năng rụp chân niệm năng rụp dân riêng bị sạp nà môn á niệm rụp để chi phật cháy này ai dạ tần nạ sạ la dạ tần nạ ní sạ lạ năng sma năng chả lạ prai ta phẩm mùi sạ la dạ tần nạ năng prai ta ai dạ tần nạ phẩm mùi năng đối sao lạ sạ năng đọc phẩm mùi nâng sạ lạ nó mà đừng chạ là đấy chạ phẩm mùi đấy đừng niêm niêm đi cái này nó cần tập tịch tịch xa lần quấn thành niêm để chỉ bị chạy nữa niêm mà rụp để chỉ bị chạy nó bị chạy chỉ cứ niêm bạn đó chỉ từ sắc xám sập rám để xám bây giờ chỉ mùi nó lô cái giờ bị bạc cái chất xám sập bị đường nâng. Nên mình bây giờ chả nên vậy biết sao đàm môn chả này hay rúp bàn đó cầm mắt chữ rúp cầm mắt chữ rúp mới nên thở rúp cao bị cầm nè cầm về bằng cao màu à rúp nữa nè nè ngay hôm nay thì chị cho mòn đạt ca dân nó đòi son là mất thay dân cao bị mai bị ừ nè phần thiệt phần nó mai ở miền bàn đạp này đã ai ơi nè nâng ngày nâng ngày cam việc phật đòi ơi cam mà chịu vấn đề đòi đòi bò ra mặt nâng mệnh tu này thì dân mơ khơi tu thì chị thì dân mơ khơi chỉ mong nâng tề cứ sum đau từ đầu anh ấy nè cam mà chịu nó cứ à vinh đi phô cơ rụp bầm bảy đại lưới bịa nâng bịa phải chạy cái tề à vinh đi phô nâng bờ à vì nếu phô của rùa bầm bay nó cứ rùa đại việt bay cái này ở bàn bầm bay to từ tiệt ở bàn nhảy to từ bàn bên nhảy bị xia xa cái ở tiệt từ xia xa vẫn cứ chia molecule rồi có chia atom đó tu bầm phớt đây mình ăn bầm bay nhảy luôn to tiệt bàn á vẫn nó tập rùa kia chăng nó không thôi là chiang năng thiệt à vì nếu phô cơ rụp bầm bay nâng miên dừng vậy chỉ phải xa khám ái cứ đây tức phlên chó hay văn nạ con thẻ rẽ xa ao chìa văn nạ nâng bố con thẻ khlấn rẽ xa ru ao chìa nâng cứ ao chìa đầy cao bì à hà nâng à riêng nó không bò chai ti bầm môi à nâng đừng khạc khạc tới ta à vì nếp hồ của rút mình nên thở rút để tôi bầm phốt để mình ách bầm bạch bạch bàn tiệt vì chỉ xâm nông mùi sọt thật tất cả là bạc nâng cứ thà chỉ còn là bạc đó tôi bầm phốt vẫn thấy mình rút bầm bạch nâng nâng nó khó nông tức nó khó nông vật thọ tầng ọ tay anh ta mình là nâng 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 sạch dương khó nông vãn ta khó nông thà khó nông khuôn khao khuôn miền có bần tế sự một than bỏ vì nếp hồ cổ rụp bầm bầy nâng về miền sự một than vì chất của miền, vì ổ tọ của miền bằng là khổng tính hình dây test rụp à vì nếp hồ cổ rụp đại khát vì căm chỉ sự một than căm có việc bằng cao đoàn năng này bầm bầy nâng hay bà xa tử rụp rắm đăng ấy dây dây người dô chìa khmai cứ phân nếch tự chìa chìa mốt đát cài bây giờ nâng nè, hôm nay thì chị cho mình đặt cái, bên là bên dưới ơi, ơi chị lẹ cần nè,
កម្មជរូបហ្នឹងមិនមែនភ្នែកដែលយើងមើលឃើញគឺសភាពថ្លានៅក្នុងរន្ធប្រស្រ័យខាងក្នុងហ្នឹងដែលវាចាំងឆ្លុះជាមួយរូបអាហ្នឹងគេចាក់ខុសប្រសាទទៅរូបហ្នឹងហើយតិចនេះវាកើតនៅក្នុងអាអ៊ីដ្រាមហ្នឹងញោញោរោមរោមដើម្បីរំញោមួយសំឡេងហ្នឹងអាហ្នឹងហើយហើយចមោះហ្នឹងនៅឯណាតាមពិតនេះអាខៀននេះហ្នឹងនៅក្រោមភ្នែកបន្តិចហ្នឹងមានដូចរោមរោមអញ្ចឹងនៅពេលដែលក្លិនទៅហ្នឹងវាអាចដឹងបានហើយជីវហាប្រសាទរូបគឺនៅខាងលើនៃដាតដូចពាក់កណ្ដាលដាតផ្នែកខាងលើហើយកាយប្រសាទរូបគឺយើងហៅថាប្រសាទទូទាំងកាយដែលបានផ្ដល់ដំណឹងបាតនាក៏យើងដឹងណាណែនៅក្នុងសក់អត់មានទេហ្នឹងតាំងពីលើដល់ក្រោមលើកលែងតែចុងកញ្ចក់រោមសក់អីមិនអាចដឹងបានទេដូចយើងកាត់សក់ឈឺហ៎ចាំវាគេបោចសក់ឈឺហ៎អាហ្នឹងឈឺសក់អីឈឺសាច់ឈឺសាច់ទេមិនឈឺសក់ទេសក់អត់ចេះឈឺទេហ្នឹងហ៎កន្លែងណាដែលអត់ចេះឈឺហ្នឹងកន្លែងណាអត់មានប្រសាទរូបទេណាចិត្តលោតអីណាហើយភាវរូបភាវរូបនេះគឺសំដៅទៅដល់ភេទប្រុសស្រីមាន2ភាវរូបហ្នឹងវាមាន2គឺឥទ្ធិភាវរូបបរិស័កភាវរូបភេទជាប្រុសជាស្រីជាកតៈសម្រាប់សម្គាល់ហើយភាវរូបហ្នឹងយើងមិនអត់ឃើញទេភេទប្រុសភេទស្រីយើងមិនអត់ឃើញទេណាប៉ុន្តែយើងហ្នឹងមើលទៅនេះប្រុសហ្នេះស្រីតាមភ្នែកយើងឃើញតែវណ្ណៈឃើញតែពណ៌ទេប្រុសស្រីគ្រាន់តែសម្គាល់គេប្រាប់ទេបើមិនដូច្នេះគេអត់ធ្លាប់ប្រាប់យើងអត់ដឹងថាប្រុសថាស្រីទេមិនឆ្ងល់អត់ឆ្ងល់ហ៎មើលទៅដឹងមើលទៅដឹងមិនក៏ដឹងថាភ្នែកមើលមិនដឹងហ៎មកពីយើងមើលហើយយើងចំណាំឯងចំណាំទេអានឹងឯងប៉ន្ទួភ្នែកនឹងហ្មងមើលអត់ដឹងប្រុសស្រីឃើញតែពណ៌ឯងឥឡូវឧទាហរណ៍ថាអាថ្មឧទាហរណ៍ឲ្យបងឆាប់យល់ប្រុសស្រីឧទាហរណ៍ថាឥឡូវគេកាត់សាច់ម្ដុំកាត់សាច់ប្រុសម្ដុំកាត់សាច់ស្រីម្ដុំហ្នឹងយកមកឲ្យយើងគិតនេះសាច់ប្រុសហើយសាច់ស្រីដឹងឯងគឺខ្វេះភ្នែកមកហើយគេយកមកឲ្យយើងមើលភ្នែកប្រុសហើយភ្នែកស្រីគេយកថ្មិញមកឲ្យយើងចំណាំមើលថ្មិញប្រុសថ្មិញស្រីណូអត់ដឹងហ្នឹងមែនទេហើយឧទាហរណ៍ថាឥឡូវថាចំណាំសាច់យើងចោះប្រហោងទូចមួយហើយយើងដាក់សាច់ខ្នងយើងឲ្យចំប្រហោងហ្នឹងឲ្យអឹបទៅនឹងទៅហើយទៅហើយគេឲ្យយើងមើលទៅសាច់ហ្នឹងសាច់ប្រុសហើយសាច់ស្រីមើលមិនដឹងទេអត់ដឹងទេសំបីតែប្រហោងទូចមួយយើងដាក់សាច់យើងអញ្ចឹងហើយស្ទាបអញ្ចឹងទៅទៀតក៏អត់ដឹងថាសាច់ប្រុសសាច់ស្រីដែរប៉ះហ្នឹងអត់បានប៉ះប្រុសប៉ះស្រីទេប៉ះហ្នឹងគឺធាតុដីឯងមិនខ្វិនយើងដឹងថាប្រុសស្រីមើលទៅចំណាំចំណាំទេអញ្ចឹងມັນមានរឿងព្រះបរមពុទ្ធសាសនាកើតនៅព្រៃជាមួយឪពុកហ្នឹងហើយដល់ពេលនៅព្រៃអត់ដែលមានមនុស្សស្រីហ៎នៅតែជាមួយឪពុកហ៎ដល់មានស្រីម្នាក់ដើរចូលទៅកាប់អស់កាប់អីវាដល់ឃើញទៅហ៊ីសัตว์អីស្តៀងអញដែរសលេងខុសអញមានសក់ទ្រូងខុសអញឆ្ងល់ស្អីចេះចុះខ្លួនឯងនៅនឹងព្រៃជាមួយឪពុកតាំងពីទូចដល់ធំមកឆ្ងល់ឆ្ងល់ទៅចេះទៅសួរអ្នកឯងជាស្អីអ្នកឯងជាស្អីខ្ញុំជាមនុស្សមនុស្សស្អីមនុស្សស្រីស្រីនឹងម៉េចឃើញទេដល់អត់ឲ្យស្គាល់មានដឹងថាជាស្រីណាឃើញអត់ពោធិសត្វពេលហ្នឹងឃើញអត់ឃើញប៉ុន្តែដែលគេមិនធ្លាប់ប្រាប់ថានឹងជាស្រីអត់ស្គាល់ថាស្រីទេហ្នឹងចំណាំវិញអាថ្មឧទាហរណ៍ម្យ៉ាងទៀតយើងធ្លាប់រៀនអង់គ្លេសខ្លះរៀនខ្លះបានច្រើនដែរមិនខ្លះភ្នែកមើលអក្សរដឹងអត្តន័យនៅពេលដែលឃើញអក្សរយើងដឹងអត្តន័យឯងយើងដឹងអត្តន័យឯងតាមធម្មតាយើងថាអានទៅយើងដឹងភ្លាមអូអានេះ woman នេះ man នេះ boy នេះ girl យើងដឹងហ្នឹងណាប៉ិនយកទៅឲ្យអ្នកអត់ធ្លាប់រៀនឃើញដូចគ្នាអានរួចឯងអត់ទេមិនក៏ឃើញដូចគ្នាមួយអានរួចមួយអានអត់រួច
đây dân đăng thả đi boy này girl chỉnh nằm tam phơi chặt bài dân tê hình như tua phơi nó mình ai chè à nó nong tê vô tít tít chứ việc cắt đơn việc cắt bộ xong mày nè bộ xong mà phía xa chứ này tự chia sau tại vì nhiên đang lư ta sầm lấy nhá đăng thật kỳ sợ xa rồi có kỳ nâng tia tê phụ ấy bờ sân chỉ kê chê dân nó không phía xa muối đại dân ọt đại chè trong chê mà rồi tiết ôi thì chê hiện phải em bảo em xuống nhầm tiết đấy hay kì dây thang a trong rầy mi trong rầy phân kinh dây hiện là nhầm mà nhầm đại dân và hết chê nhẹ một cái nhầm đại kê với nhở chân thì chê dân nó ọt miết đăng ở tầng này thế à tu lư nó gọi đăng ở tầng này đây bờ sân chê dân ọt thlọc trình nam đòi phlọc chật bà dìa giờ lấy nâng à miếp bà răng miên miên tên á tên ở Mỹ đồ tên lụa đồ nhiều không nhiều chế mà thank you nâng mà sẽ đã ớt bà được nâng à nâng à chứ mà anh cả lãnh khá thơm đăng khá thơm chứ mà anh chúng ta dân chứ không cái gì đào mà dân mình ấy từng ngon hơn biết thành dây đám cứ kinh dây mỏi đắng kẹo đằng hàm dây đầm cứ không dây ớt ỏi đắng ai chè phía dưới đắng men ớt bà kinh dây ỏi đắng kinh dây mục này kinh dây bắt đam mày bữa tiền dây cày cái đó bắt đam từ việc phong ấy chẳng á nè tai biết thành dây đám cứ sập siêu vì khỏi kìm ỏi đắng ai nhớ chè phía dưới đắng đợt đắng tới bả chết nè những phía vào lúc đắng khá đó phía vào lúc nó cứ phệt เพศนั่งยังมาอัดเคยไงเพศประเภทใส่นั่งมาอัดเคยแต่แต่ซาจะน้ำได้ให้หาแต่แยกวัดทอรูปหาแต่แยกหาระเตยนั่งใบโดงวันได้เหมือนโยตัวใส่ใบโดงนั่งตึงตึงดมไงคือสะเพียพลานกกระดาลใบโดงนั่งถนอมตึกมวยไปเปลี่ยนทลาทลานกนองนั่งกลายนั่งไอ้เจียววัดทอรูปเจียหาแต่แยกวัดทอchẳng ai nè mình vô là tận năng cái thà hỗ trợ thì na cả được không bể đốn bởi cái plà bể đốn về một bát thành mến tua bể đốn nên thế à bể đốn thà mày năng về về plà màu hái tao về ai cả à à vật thọ thiện năng tiệt ọt về vật lật ở năng bán tiệt ọt bởi vật lật năng bán chặt năng về cả to tiệt bàn này tại bởi bể đốn năng vật vật lật ở năng ọt bán tu chặt năng của mình cả tiệt này chứ mà lộ nó xây lăng cái riêng dù dù sơ tu sơn đạo chiêu phật sa sơn à dù lọc tại đâu nàng anh thôi comment chặt na cả bẻ đồng say thế mà cái plà bẻ đồng bàn mà bị lộ ắt vô chọp thầm pịa hạ từ dẹp phải tập bẻ đồng á nàng nó cuộn pịa nàng à ó chả nàng à và và bây giờ triệt thiệp tới hạ thì giờ vật thọ nếu về đôi chả resistong bằng pu phơn chẳng á đôi pu phơn về mẹ là hàng cào hay về mẹ đại như thế tiệt hay về mẹ à ta say nhô tôi nữa anh đang á phơn về về nó tình năng ai mẹ nó không tuôn pu thông này năng hạ thì giờ vật thọ rút nó cứ chẳng đôi khné hay chi vật rụp đấy cứ dân mệt khởi nè dân ai đăng thầm mình slap rư mình đâu rùa đang đòi son mà mệt tiệt tua chi vật rụp đang chi sốc không mà rụp về anh đòi riêng pi rụp bàn lầm ắt lần khăn khạc lạc đang khạc lạc đó ai lư chẳng đang ai giờ tình nạn sẽ kế nè chơi nhỉ sau này giờ tình nạn cứ ai giờ tình nạn khăn nông của mùi ai giờ tình nạn thằng ốc miên đọc phí có phần tái đời xa đời thầm về chấn của Phật cha na thương và để chạy sự một bản nó bịa phòn đằng khnông dân đằng đầm mỏ ai dạy tên này hàng cái đó anh về nè hàng khnông đằng đầm mỏ để về nhà nhảy luôn hay rương dân họ ngấy mò ta tam lắm à lâu xu ta rương na mò và lò na mui tiết kho phi lâu nâng rương chỉ vật dân thập bạn na cao tụng che cao tụng cho tôi cho thăm bạch tôi nhé, bố đăng chào dân dân đăng từng ọ mong
hãy đăng vì một phục việc cao đấy đăng thật việc ở tàu vinh đời xa ấy tiếp sa la dạ tình nè chẳng còn là rọp rọp sấn tì mối chạc khoa dạ tình nè nếu không vùng của chó hà thạ achat tệ ca dạ tình nè achat tệ ca dạ tình nè mình đây thạ dạ tình nè hẳn khăn nồng nè nè chẳng bởi sẽ đạp thô lư lục dây rừng achat tệ ca dạ tình nè nắng cứ dô tà khăn nồng này nè hà kráu sẽ kế đôi phần ếch bên cu nồng rụp à rụp hàng kráu nắng kia dạ tình nè kráu cho mốc hàng nóng lần hàng khả rồi chiều khiên nè cho mốc hàng nóng lần hàng khả đạt hàng nóng rồi chết hàng khả cài hàng nóng cái đau từ chết hàng khả chặt hàng nóng rương rau để chặt đắng hàng khả nè phần là ngày nay dân dây ta hàng nóng này ở chế an bịa khả tấu mình chế ấy có chế an bịa này nè anh ấy an đã chạy qua dạ tình này nâng bịa nâng việc xong vì bịa chạy khó nâng ai dạ tình nạ kì phá sở ổ nâng tư chì chương vô xong chưa kìa chạy khóa dạ tình nạ ai dạ tình nạ cứ phá nệ tu phá nệ chứ tu chạy khó bạc xa tù rụp á mình tu phá nệ tầng mù lê cứ à khăn nông để bạc nâng rụp nâng nâng mẹ phlư nâng mà nư nâu khó phá nệ có bần tay mơ lành khớ nhọt miên chạy khóa dạ tình nạ nâng nâng ọt miên cừng sổp cừng tò cương pa ai giờ tận nãng prata vật thọ sầm mẹ pa của ba này vị thầy ai giờ tận nãng chạ khoa giờ tận nãng ai giờ tận nãng cứ phần này lâu dân miền phần này chọn khi liên việc luôn dân ấy nè tp sẽ cho tận lang chẳng change color keep color thích tạm về muội sau ta dự tình này sau ta cũng phải được thích chị nâng đôi kinh dễ ta sau tình trì gia rộm á nâng nâng sau ta dự tình này ai dự tình này cứ trì chị dương đại lưu bịa bè sau ta nốt xe anh bị nâng rồi xe đôi khăn nế bần này khó khăn nế sau ta nít thích chị đó sao ta pan là bậc cốt sao ta nông cứ sầm đau từ đó tu mẹ rồi có tu pha là chết đây đã đo nông mẹ đồng bồn hay là sai mẹ từ bồn sao ta năng năng à đây anh mẹ này năng à dây đôi cái này chứ phần này khó cái này sao ta đấy thì chị đó sao ta pan là bậc cốt mình đi thành bậc cốt để đo sai mẹ đồng bồn năng mẹ bậc cốt sẽ đạp từ bồn người mẹ này năng tất thể bị chạy cái trà nâng à nâng ai tị bấy khiên nê dạ tần nạ ai dạ tần nạ cứ chìm mỏ nâng cường pa rưu có cường sroop rưu có cường tòp chọp ai dạ tần nạ ông nây mà giang tiết tha chi thom mà chết để thơ ôi song xa rồi bọn nâng dù dù vì dân chọp tầng khơ chọp tầng lư nó ngọn ngay chiêu và ha giờ tình nè chiêu và ha tham đáp ra thành đạt đằng này ai giờ tình nè cứ ấn đạt nè tiệp ram cai gia giờ tình nè ai giờ tình nè cứ cai cai nâng mệnh rụp cai để dân mơ khơi nhé cứ sầm mẹp bắt tập đằng để về phải chun rương ra ở dân đằng thật đau từ chết ấy tổng hòa hay ta sai vừa xa đó mình mên tên đó nè, hay nó phê là dân slap mà chỉ hiên khuôn ấy vì ở hà phát xa nè và ta ở đằng nè cái giờ phát xa nâng mên tu từng cái từng khăn nông từng cà từng khăn nông từng cà lực lên tới trong cái chỗ sọ rồm nâng thật bằng này dù sọ dân từ khá xê từ cọ bao vệ đăng từ chạy cao mày nè à thế ai đau tâm mình nè giờ tận nè chết từng ó rồi giờ chết từng ó chết từng phải sập buồn đuối rồi có
121នោះគឺជាមនាយតនៈហ្នឹងហើយអាមាគ្រាន់តែព្យួរមកសាទៅទេអាមាគិតថាមិនតន់លំអិតមែនតើរឿងបដិច្ចៈហ្នឹងណាចឹងអាយតនៈគ្រឿងប៉ះឬក៏គ្រឿងតបជាប់ចឹងទៅមួយវគ្គទៀតតើវាជាបច្ច័យឲ្យកើតយ៉ាងម៉េចនៅក្នុងន័យហ្នឹងថានាមរូបបច្ច័យសលាយតនៈនេះរបៀបឲ្យកើតហ្នឹងចេះនាមរូបជាបច្ច័យឲ្យកើតសលាយតនៈគឺអាយតនៈ6ហ្នឹងគឺព្រោះតែកម្មជ្ជរូបនឹងឯងកម្មជ្ជរូបហ្នឹងគឺចក្ខុប្រសាទរូបចក្ខុប្រសាទរូបគឺជាកម្មជ្ជរូបនឹងឯងតើបមានចក្ខវាយៈតណៈអញ្ចឹងបើមនុស្សបែកនៅចក្ខុប្រសាទរូបដែលជាកម្មជ្ជរូបនឹងហើយអត់មានចក្ខវាយៈតណៈនឹងទេប៉ុន្តែថាជារបស់ពីរផ្សេងគ្នាឬថាអត់ទេចក្ខុប្រសាទរូបនិងចក្ខវាយៈតណៈជារបស់តែមួយឯងប៉ុន្តែយើងហៅអចក្ខុប្រសាទរូបនឹងឯងថាជាចក្ខវាយតនៈពីព្រោះអីពីព្រោះវាជាធម្មជាតិប៉ះនឹងរូបណាបានជាហៅថាអាយតនៈនឹងភ្នែកនឹងវាជារបស់ស្រូបទាញរូបបានជាហៅថាអាយតនៈមិនមែនចក្ខុប្រសាទរូបនឹងជារបស់មួយផ្សេងហើយចក្ខវាយតនៈជារបស់មួយផ្សេងអត់ទេដល់ទូនីតិខុសគ្នាក៏មិនចាំចាក់អត់ទេតែមួយនឹងឯងកាន់តែឈ្មោះវាខុសគ្នាប៉ុណ្ណោះទេហ្នឹងហើយបាទប៉ុន្តែដែលបញ្ជាក់ថាវាជាអាយតនៈហ្នឹងគឺអាចខុសប្រសាទរូបហ្នឹងវាមានតួនាទីសម្រាប់ស្រូបទាញរូបសម្រាប់ប៉ះនឹងរូបអញ្ចឹងណាឧទាហរណ៍ថាអាត្មាជាគ្រូឧទាហរណ៍អញ្ចឹងណានឹងតួនាទីគឺបង្រៀនអញ្ចឹងសួរថាអាត្មាហើយនឹងអ្នកបរៀននឹងជាមនុស្សផ្សេងគ្នាឬក៏យល់ទេយល់ហ្នឹងហើយណាតែមួយនឹងឯងគ្រាន់ថាអានឹងគ្រាន់តែបញ្ជាក់ថាអចក្ខុប្រសាទរូបនឹងវាសម្រាប់ប៉ះនឹងរូបខាងក្រៅណាប៉ះនឹងវណ្ណៈរូបប៉ះនឹងឬក៏ស្រូបទាញនៅរូបអារម្មណ៍នឹងឯងទើបហៅថាចក្ខវាយតនៈតើវានឹងមានឈ្មោះថាអាយតនៈអានឹងនិយាយពីធាត18នឹងរបស់តដែលនឹងគ្រាន់តែយើងវិនិច្ឆ័យទៅតាមវោហាសព្ទពេលខ្លះចក្ខុប្រសាទរូបនេះឯងគឺចក្ខុធាតនឹងហើយបើចែកជាអាយតនៈវាជាចក្ខវាយតនៈបើចែកជាឥន្ទ្រីវាជាចក្ខុន្ទ្រីឃើញទេបើជាវត្ថុវាជាចក្ខុវត្ថុប៉ុន្តែមួយហ្នឹងប៉ុន្តែមួយហ្នឹងប៉ុន្តែគ្រាន់តែមានការបញ្យលខុសគ្នាបើវាជាចក្ខុប្រសាទរូបមានន័យថាវាមានលក្ខណៈគ្រប់គ្រាន់ដើម្បីស្រូបទាញរូបខាងក្រៅហ្នឹងហៅថាចក្ខុប្រសាទរូបអបើនិយាយពីទ្វាវាជាទ្វានៃចក្ខុទ្វារវិថីចិត្តប៉ុន្តែរបស់មួយនឹងតដែលដោយសារតវានឹងឯងទៅចិត្តផ្សេងផ្សេងវាកើតឡើងឃើញរូបបានអញ្ចឹងហៅវាថាជាចក្ខុទ្វាបើមានបើហៅថាចក្ខុន្ទ្រីអានឹងតដែលប៉ុន្តែវាជាធំក្នុងការឃើញมันអាចយកចំមុះទៅឃើញរូបมันអាចយកទៅជៀកទៅឃើញរូបมันអាចយកដៃយកជើងទៅឃើញរូបបានទេវាទល់តែអាស្រ័យនឹងអានឹងបានឃើញរូបបានអញ្ចឹងបានវាមានឈ្មោះថាចក្ខុន្ទ្រីនឹងបើនិយាយថាតើវាជាស្អីអានឹងហថាធាតជាធាតមួយកើតឡើងអត់មានណាទេអត់មានណានៅក្នុងនឹងទេជាធាតជាធាតតមតៈគ្រាន់តែជាធាតមួយមានសភាពថ្លាប៉ះនឹងវណ្ណៈរូបប៉ុណ្ណោះទេទើបហៅថាជាធាតវាត្រួតត្រងនៅលក្ខណៈរបស់វាប៉ុណ្ណឹងអញ្ចឹងអស់ចាហ្នឹងហ្នឹង
đôi sai dương dương ọt prau phía xa nâng bằng dương sạp tới việc bỏ bã hay sử mấy bộ tựa cá hay đấy bằng kia sạp biệt nâng kia sạp tới dùl sạp tới dùl vô chìa biệt đây kia dây hỏi ngay chìa phía xa bỏ kì anh ấy là biết đôi dương riêng riêng xây cái đó đôi nâu sọc dương dây khám ai đó bây giờ chú bác tăng tàu ngọn lề mà rồi chẳng biết bỏ bạc bỏ ngọn lề nó mùi thiết đôi khá nê chẳng hay dương vi rô prai bịa khám ai ở chom chom mà ông về ọt bàn á bịa thô mà bà rô bịa đạt đấy bịa khám ai tập prai trên mắt chúng ta dương vô khó mòn ưu tiên hoa tha phân nê chê ai dây tình nạ dương xâm đau tự đo là tu phân nê tầng mù liềm chứ khó bạc chúng thầu là xa tục hiệp đào chạ khổ và xa từ rụp nữa cứ tu sập hiệp thà là nó không nông rôn và xảy phân ếch anh à, đang đại hát tháp ai dạy tình cứ phân ếch nó cứ ảnh nông bây giờ prai về anh bây ta cứ sập hiệp thà là nên mà hát phù từ rụp nó không nông rôn và xảy phân ếch à về bạn bạn ạ bà kì dôl phía xa cái ở tình dây ta chạ khổ và xa cái đăng phliềm ta mà mắt kì dôl tỏa nông phliềm nâng này dương với bà prai hộ biện đã hay thế thì chạ không phải sát cứ phải sai phần này có ắt trở viên đâu à không phải sai đang từ tiệt nè nghe chẳng bàn thà mẹ chi viêm phải vô thả năng sai kê ở prai mà mát nó mà chạy prai đấy nè nghe chỉ thiệt mỗi nôn nâng nè nghe cái kê rô bịa phải chạy cái tê đã bán phải xa và lấy không ai dớt vô rô bịa phải chạy cái tê họt bán phải là thiệt khớ nhưng cho lòng thì môi chạy khẩu vì nhiên tiệt chẳng á nâng à thiệt khớ nâng á nhà chạy khẩu vì nhiên đã đăng rụp nâng á vừa bá không ai dớt đầu dân mừng gì à bờ maintain tới tu rup tầng mình ai khơi mà ai thông khlen mà ai tầng việc còn tay chưa là bỏ để chặt prà đi để chặt ở sài đi nương ngay phù rup miền lệ cả nè pì mũi miền lệ cả nè bài thế mũi tiếp miền lệ cả nè mình đằng mình khơi bờ khơi hạ đôi chia vì đằng này à khơi nắng nè không ai giống với bạn trái giống viện nó chẳng ban là cách rồi bỏ rụp nó ọt miền tu sản nạ cách gì bởi cách rồi bỏ chạy khẩu về nhến cứ tu sản nạ cách nó cứ cách khơi như ngày thôi mà đang thấy đằng vấn đề riêng phải phải khơi mà chọn mũi phun nhẹ mũi phun nhẹ nòng ban prà là tu sản nạ cách cái nhé chẳng ban ha bởi vô phe mua vô một prà phe máy một chút nữa thường phe máy chọn chẳng ban và vô lưng ở vô thả năng sấy kê hay vô đã bị ấy đã từ thử mấy ở việc đăng thả năng sấy kê nè à hay khi nào bớt xa từ rúp khi nào bớt xa từ rúp nữa cứ dân không ai dân ở thì nhảy khi nãy cứ dùm mò phần mềm tên đó mềm à tua dùm mò dân khơi như thế cứ niệm đau khổ mà định tí lại nè đo chua tao đo là năng bạc thông lần mà nè nè khôi ăn nóng nè là nấu tua chỉ mong nó đo ta hao may mắn vẫn hết lên đăng mà nè mình thấy ô ở khi nào sao tao rút ở chỉ mong nè là riêng thắng prum ở miền khi nào sao tao rút chứ còn ngặt chỉ mong tham men đi bụng chân đôi mình nước lá ở khăn nó cứ xa khô cho tận năng nè cầm phải định tí này khai pì nó là cầm năng tịnh phân tu cho mót nâu miên thâm ra nhé lên tăng khăn bạn đôi mình nước lắng mình nâu tu thì chịu từ đây vì khôi tà con ông ta à, chưa vừa hai vừa sát rồi phần này lơ lơ sàn sàn bị lơ đạt chưa nè nên tại mình dừng mơ khơi thế à nâng dừng mơ khơi nâng khơi văn nạ rụp thế tại tu với nó không nông bà hòn văn nạ tôi chô tôi không nông thiệt nè khlạp vì dừng bà chàng mơ tốt đôi chạy đây nhờ phai chú chứ á phai chú về miền bộ hay à crop nạ nâng nông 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 về miền
hong hong tới trong tí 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 nó trong cái nó bởi vì chúng ta đàn đạt nó nhảy đàn đạt từ mũi thì là tới vô đàn đạt từ mũi khóc tiệt mên chỉ chi va phát sát thế nên cái cảm mà chủ rút một tí cứ cái giờ phát sát tự rút cứ sập hiệp này sập hiệp thala này mà phụ tự rút đấy mình thấy thật việc nâu rút là vơ chiếm năng nô rốt chiếp đó là lõ nóng phát sát năng nguyên nợ đó là anh đang chia tu và xa từ ruột để ai bình chú nó hiệp cái đau từ chuyện tuân rừng ở dân đăng bàn ở sài biển đang đăng bàn mô thật ca gia dạ tình ạ hơi đo từ ruột chê từ sật nế đạch bà đấy không nấu nên tham gia vào riêng và đã chạm sau khơi nhẹ xuống em sau miền nhẹ riêng đấy làm mà nó còn ông đi cầm sau miền và hay tham gia thần đi thật tam rung bón huyền này vào riêng đăng thế thật tam rung bón tê an song man ban bón mạch an song man cả tình nhu thật vẫn đăng miền ấy nên là thật tam rung bón tê thật chẳng được tới cho nhau bạn tê cặp flying nhân tư dây dây sợi lên nhân tư tư về hay nói tên chăng trên đường video bốn nó phanh cung trở lên đi lớn nâng à về luôn tư thưa em vừa riêng vừa vô thôi chứ đâu ấy lắm đại lệ cặp phốt prey thả dân thảo miền tôn ấy đang bây giờ là nâng prap nên cứ chặt chẽ được sạc rùm, anh miên lẽ có bột phải phép ó, tự nhiên nhôm chơi hà năng tông bạch đạp lục tê thiết các bạn này, dây mến á, cứ vô mô son tần nia xa cái chá cao bà nhà mỏ, chụp lốt, hoàng cung lốt, sông su mỏ, chẳng cao bà nhà thôi chẳng, và thà khẩn sẽ đạp trong thế bên đâu ta ọ điên kê là hốn chẳng á, tại vì ban tôn khai hái che cao chủng ngon hái che chồng dồi chồng ấy hái chuốc xua mà, nếu không có bị ăn cô ta này cái sa tất cả này bán và ông ta chẳng thà về hạt ấy ấy về miền hạt hạt này ở dụ về nó cứ mau bị mình sầm lạp sạt thế này, hạt này cái mình miền ruộng nó cứ ruột thì cá chui anh nó cứ kê hay mình biến biến sạch đất ấy ơi cả tục à cả không tục cô phun thuốc pro mình được nắng che ao nằm tồn à hay miền du miền mùa là o miền du nắng cứ hạt bảo vía cứ mình nước ở trên này kê à hay miền trop sầm bát pro mình nước mình lốp hay che ao à nắng chia bể đông nẹt miền hay mùi tiết trong cõi nốt của ông ta miền bản nhá pru hết chỗ từ sa mạn su bản nhà miền tàu sông mày tàu su khó khăn nhỉ nghe su bản nhà cả bản nhá miền trăm triệu cõi ấy ro sa mạn su bản nhà là cao tốc đường ấy miền bản nhà ấy chúng bạn đã xem mà nè, nó chỉ mua bò để sản, nó xem mà nó teacher, rồi có counselor. Tại giờ ngày lâu về ở chân, từ đó xong vô mòn, xong xài anh tích, xong thực anh tích, xong lên anh tích. Hay xong tăng, tại vì không biết đó là lâu nước bạn sẽ ấy. Nên à. Hay cái này ní, xa bà đang muốn còn dạy khả đá. Cái này anh chơi tự sạc, xàm sạp rám bị xàm và dột chìm mùi nắng à nè bị bạc cái chất xàm sạp bì nắng lô cái dịa bị bạc cái chất xàm sạp bì cứ ở hai tư cả chất đọc bổng bấy mà hai bị bạc bổng bấy mà hai cái tạo bị bạc bổng buồn mình đang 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 sạm vô lên nè thầm mày vị rụp rupa vajra vibha pram hay nang arupa vajra vibha 4
nâng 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 à mahakata ta hai tham hai cái tạo bị bạc đâu bây là kinh dây sờ rốc á cái tha kama bây giờ bị bạc mà hai cái tạo bị bạc luôn có tạo bị bạc anh nâng ta kha na kinh dây kinh nhà bay nâng kama bây giờ bị bạc cứ hai tất cả bị bạc đọc bằng bấy mà hai bị bạc hai tất cả bị bạc đọc ram chúng ta cho lòng đọc bằng bấy hai tất cả chất việc đọc bằng bấy hay kể ra bảy đọ bảy chính việc đọc ram nè hay tất cả vị bạn đọc ram mà hai vị bạn phẩm bảy buộc chuộc này mà phải bảy à mà phải bảy đang hà tha cà má với trả vị bạn nè họ buộc nó mà hai cái tạo vị bạn buồn mà tiết về tới sàm pì anh đang hà tha lô cái dạ vị bạn à pì đang hà tha lô cái dạ vị bạn hay lô có trả vị bạn buồn rứa có mà phải bờ chạy từ tam chiên về mà thấy hay bờ bờ đời sân khai buồn nâng à tê tham ai riêng là áp bị thom nó đã tốt được chăng anh là món đằng mình tê thay chlát đôi mình chlát tê vẫn đã tốt được trầu cái này mình hay hay đại tham gì tầng ót thắng xua đại tham đại số đại lực đại đại chỉ mê điên tình tình ót đây tham đại tình tình nhỉ vấn đề vấn gì vẽ bón màu vì màu phù anh nước được cái nước chia chẳng nâng nâng phần trăm mê bảo vệ đại mình ót đấy nâng nâng mê mê về mà nâng nâng đôi đôi xăm vừa dứt xong cả hạ tháng anh đi việc cao cho môi chất đi kha anh đi cao cho môi chất đi kha ôi mà sốt chẳng mà thả lên trâu ấy ủa thì học vì muốn tình thà cậu sà là thòm mì bàn đò phụ cô sà là chất phẩm man chia tờ sắp phẩm man chứ á à, nó sốt lên cao này vẫn bảo ôi mà coi kết kết chảnh nè kết chảnh phụ miên vì dân vô đò sập hiệu vẹo về nắng à nắng với trâu tầm mùa nắng bơm ôi cạo mùa nắng ôi cạo mùa nè dân đằng chứ á nè được ủa thì học thà được y xà dịch đây chẳng này cạn nó không chặt màn đuồng xua phim chất mạng đăng này vân bật mà mơ sập hiệu vẹn biết mà rộp tất đăng ồ ảnh ít thảo ta cạn mùi tô xạ mùi chặt này nâng là phì phố lẹ cả nạ chân này nâng việt tơ vì mình pinh chặt nâng á bà pinh chặt mà chân này mên ấy nâng chẳng à nà lẹ cả nạ tơ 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 nâng cạn mùi tô xạ mình ai cạn mùi lô phép mà ai cạn mùi mồ hạ này đăng phim tay bói sốt sốt là hồi vậy từ và chậm thì tới mà đăng tham mà vô kha mình vô kha anh đang tham mà chẳng thế và liên tục hơi tới mà đôi mà tha chẳng tha và liên tục ở ban chỉ mê liên tới chỉ mơ nè na kịp ban chặt chặt chỉ tới sạc rùi với màu sáu nắng vô lại hay là chỉ ba mình tên đôi mà tha chẳng tham ở toàn ban liên pi bạch chạy vậy á mình tham toàn liên cứ mình toàn ban bây giờ pi bạch chạy vậy bây giờ pi bạch chạy tiết căn để chỉ ba vấn đề đời sai dương ở miền bắc còn chặt chỉ tới sạc rùi group liên pi bạch chạy về nâng yol bạch chạy đi chữ ba phần năng an toàn chữ ba thế và yol phần năng an toàn chữ ba tôi là yol pi bạch chạy nâng lẽ cả na thì chạy tất cả là bỏ sờ lại giữa tận nè miền lẽ cả na sầm co bỏ sờ lại giữa tận nè năng miền lẽ cả na chỉ đào năng miền buồn giang năng tìm mối ai giữa tận nè lẽ cả năng miền ca bạp tục ấy đôi dây chẳng vĩnh cứ tha tu chạy khó chạy khoai cho tình ảnh về bạc tốt cho mình đồng rụt nâng tu thì chỉ dẫn về bạc nâng sở lệnh tu khiên nẹ nâng về bạc nâng khẩn tu đạt nâng về bạc nâng ruột tu cái về bạc nâng cả đau thì chạy tôn rừng hay đó tu chặt nâng về bạc nâng rường về cứt rường ấy nâng nâng bạn hạ tạo chỉ tu bạc tốt ai cho tình ảnh nâng đây mà giang tiết lộ tha rứ miên ca thơ ở sông xa rồi vật nâng dịu dù phịch bật vùng của chọ mà quên thiệt bật tình này mùi mấy bạn thưa ở dưới dưới nếu không nông ạ xây vi sô bà mẹ sốt bà ông trả ủ tìa hò thà chờ đàn đá tức mùi nâng á vì hô tam tức cho tâu sầm bọt nâng vì ọt nghe đó đói xa miên rương chả hẳn
chúng ta việc tư nâng trời ái, chúng ta việc tư nâng trời nì. Mình này thật chúng ta việc bạc nâng trăng khẳng này. Chúng ta việc bạc nâng trăng khẳng nó. À trăng khẳng này khẳng nó cứ ai dạy tình nạn nâng này. Đôi là bạc hát đôi mình smile mình ấy, vì chỉ là tư nâng á. Nâng này. Họ chúng ta trâu tức cuối bình lịch. À tức cuối bình lịch nó cứ ca một quân xem xe nâng về phở ở dưỡng chuộp. Ông priệp thiếp á, thô mê bê kla ông priệp thiếp đó bà rùa. Phở dân chạp dùl khlang là ngài là ngài là ngài bữa ca ta ta năng ta đây là lộp hẹn tụ cà một cuốn bảo ăn lô phép với ăn mình bây giờ y tế nè ấy tu sân na tị đã sẵn miên ca khơi chỉ đam chỉ kịch chẳng tu nà ti được bỏ ai giờ tận nạn nắng cứ miên ca khơi ca lư ca ấy nè prai mau chỉ bịa hôm nay nó viêm của bạn tích thì chỉ lòng tầng chặt nữa cho mà tham chạy về đạch về ập đạch vấn là cần thầy vô ở đó sẽ phê về thắng sẽ kế ở nông ngoài chẳng bạn đôi mà như chẳng thà bây giờ ở đây dạy miền hết mùi hà thà sọc khảo bị bạc sạc cả rồi có chỉ trên là liệp hì bây giờ hắn khá lúc xâm lạch bây giờ hắn tại lúc ăn mến chiên này nè ăn mến chiên thì chẳng ai bàn này khá năng cột lực ta côn đầm lại chiên năng ảnh tuần là từ chùm ra ăn chiên và phút ý nó tha chẳng từ đáu cứ đầm bay khơi chứ bạc đó mình đầm bay chiên nè tại bởi vì miên có miên tấu à nóng mình tha ọt chiên rồi phát tục bàn nè và ấy bây giờ hòn để lộ ở chế bảo rất nó thầm đa nên này hay mùi tiền nó phải lịch một năng phần cần ra chỉ nè oh kỳ lẽ có phần tay mình chỉ liên nó không kỳ lẽ sập bản nhật mình chỉ liên không kỳ lẽ sập bản nhật lúc lúc mình ai đã chỉ mua tha kỳ lẽ để lộ lẽ năng lẽ chỉ mua kỳ lẽ ấy kê đã lẽ phần lẽ hỏi phần tay bà kia bàn thả nâng hào sấy nâng đôi dân tàu pet dân chia bà rộng nâng chia dân xuống khu này dân mình ai bà thả nâng chia mì cọc ấy thì bị chia tàu nâng ạ tại vì chia bị mặt tàu và nâng mùi tiết chia bộ cô là chia chỉ nhẹ chia liệt nông bạ rỉ giác chia liệt nông kỳ lạ sạp bà nhạc nâng lục đằng thở ô ảnh ít lè hài ảnh ít nở lục đằng và nâng đăng cả đôi mình đăng cả đôi ôi thì chia mình ấy nên là sầm khán cứ chia ta chẳng bàn nẹt khác kia uất thở an bay đọt chọc bay đo thả chọc mà đón chọc tàu ô cái thằng ú cái bạn để bật phẩm man cho nam à thả bạn man bạn tàu phần mơ chặt mơ tàu là tập hóa là sự kết chặt tàu này anh nó uất ớt nó cái anh ăn ớt nó cà ớt đâu chất cả bột cả bôi ớt chẳng tự uất ấy à bay đọt bay chọc nó tụ uất ấy ăn ốc nôm bao man cho nam đúng mền thế bây giờ hòn mền sầm đau buồn tịch buồn cho đàn cha không ai nâu sầm đau từ lời cha này ẩn tri cha đòi sự thi đòi và nha đòi sự tệ đòi sự mà thị nhé là ngài bị cha đại phật phật hầu nó cứ cha ẩn tri đôi chờ nhưng mà miền này về làng ta chìm phu đôi ta về chắc cả miền này chỉ chả riêng che chắn cả miền này che chắn bù dú cả miền này bù dú nằng lên sẽ đáp án hà thằng con ông vì nấy bù mà rơi vào xa cả đời bố bút đặt cho bắp chân món á bù mà rơi vào xa cả đời ba ở chli ba ở che tế hay miền bị khọ bù mấy tới lục chli
trâu tập quân anh chỉ lấy sập bẹt xong phơi cừu ắt ai vô cha nâng vô tục cướp cái bà cái bán này ắt này vấn đề phía chân ta mình từng ở hai lục ta khá có lục là ở cute của giờ lành đấy bằng cần ha lục ta khá tiếc còn ăn tình gì ấy nè anh buộc bục và hiệp bị bấy nó về mình bục thầm và hiệp đi bục đọt đuồng chật lục ta trong tôi tiết anh nói ngay cứ khai cho mình được bà và đau và đòi à lâu mơ thì tiết vật thật phê đẹp hề việc và chập hạt hà năng à ca đã bảo cót bảo vệ nâng về viên sập hiệp chi vật thọ phong chi thuê phong được mà thay chẳng bảo vệ chi đôi chả chạy khổ bà xa tử rụp nâng về bảo cót chi vật thọ rồi bỏ chạy khổ bình nhiên cả năng dây thập vật thọ cứ chỉ tì ác sài mà nâng tì tăng bị thập vật thọ kì tì tăng chỉ tì tăng chỉ tì cao nây dạy mùi hà thập vật thọ mình là bỏ dương ta hào thao vật thọ nâng dương thắng vật thọ nì mà nâng sinh mà nâng ấy tha ta chọp nâng bị hay ọt vô là nâng thật ấy nâng riêng nâng chlục nê ngọt chân bị thao vật thọ cả nà việt đào tu chi việt thọ mà nâng bị tha chỉ tì tăng rư có chỉ tì cao nâng à chỉ tì tăng rư có chỉ tì cao nây chật nâng chê ta sạc nâng hào thao vật thọ chất năng chế tự sắc vì chỉ thông mà chết đăng rương đôi khí nế có phần tái chỉ xăm vào chỗ thô chỉ mùi khí nế thôi ca chỉ mùi khí nế đôi thma cu rụp khẳng lớn này chẳng nè nè đôi thma bởi dô vì chất năng chế tự sắc vinh nhiên tu vinh nhiên cứ chất năng ấy đôi chỉ rụp rụng vuông thông này chẳng thông mùi năng chẳng đó tu niêm chỉ chế tự sắc năng cứ vì miên thôi chả ra nó không chặt mùi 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 mà đuông nó về miền phá xạ về miền về tận đê về miền sang nhà về miền che tận na về miền sấy sấy cả rùm nó không nâng đôi mà thợ lọc ưu tiên họ thà sầm lo mà chan chứ tu mà chan thông nâng tức nè nè po nè po nó khẳng cào nè tu thông mấy po riêng sấy nâng riêng cà chu sra thì nâng nè nâng đôi tức thà đôi tức chưa hay là mua mua nông nắng chỉ cương xong để dân đã cho tờ đã cương xong cho ra một nắng ấy đôi chỉ chơi tự sặc hay tự mà cha nắng đôi chỉ chật chơi tự sặc về tự cho ra hơn từ tam anh đi mà ban cầm nó đã chơi cù cù tới phù chật khá là miền chơi tự sặc tao bấm pel đôi chỉ chạy khẩu vị nhiên đấy nữa chạy khẩu với những mình chết sắc thầm bẩn này cứ anh nhà sao mà ở sao phải chết sắc thì là chết sắc bẩn ấy kha tiết miền đào từ chieng mà phây kha tiết chieng sàm từ tam nằng đôi từ sầm lo chẳng sầm lo khác cứ xóm tích sầm lo khác cứ đường xóm chưa đàn chẳng á chưa cứ đường xóm về ai cắt lê khne bán tay chết tầm mùi thì chết đôi chỉ tật mà chà nằng chẳng nè hay cái này việc đào tôi chỉ thuế để họ tập về dân khơi nhất được chạm khọ vì nhiên về cao tròn nắng tái cầm nọt đăng thay chỉ say mà bà này phân tế à mà nô vì nhiên nó bị cất tam thuế năng tiền cất tam thuế phần này năng tiền năng việc chỉ thuế rồi bao vì nhiên là thiết bẩm phật vì nhiên thiết tầng oh chặt ba sầm buôn rồi cầm rồi phơi muối và chặt chỉ vì nhiên là thiết bẩm phật này chẳng bàn phụ nè sai khó là chứ dễ bị ọt ọ dễ thật vì nhìn pram ấy ấy dễ bệ bệ đọt bê cần mên tên dễ ọt chứ ba tỷ ọt chứ ba tỷ nâng này dễ ọt thì khá là dễ thân vào môi tờ khá là dễ phèm tờ cọt ta mà ca vì sao ọt bó cọt đập bần năng ấy bần thiết với vì miên đòm phở phẩm phở nâng ọt bàn chạy vậy khá bởi chẳng đáng phèm rap say ơi mà nhỉ phù hà chặt từng óc về mình miền mà rồi mà phay mũi rồi co bẹt ở bẹt sầm bốn
là vì nhân thiện bờ đọc bài sắp bổng bốn đọc đọc bài chánh sao mà bài bài sắp bổng bốn đọc đọc bài khó khó tạm nắng nè a ti nở vẽ sa nhà a ti nở vẽ nó phải là tổ rồi có mình sẽ nè a ti nở vẽ phần lư nè kla con dây mình trâu a tin nở vẽ a tin nở vẽ a ti nở vẽ nó o sẽ a tô sẽ ấy nằng nổ a nói chứ bác cứ a ti nở vẽ sa nhà a ti nở vẽ nó phải là tổ bởi dây bị riêng cái dây bị phiệp mình sẽ tại bởi vậy phim bơ vẫn cứ việt tổ miền tổ nè mình lại một chuột nạt một chuột ở đấy chọc bao giờ lỡ chuột mà có đồng tiền mà khả năng sở rộp ở cục chân mình khăn su thật vì nhiên là thiện bớt lắng say là vô ba nấu nè chân mặt mặt đã lấy nó ở sân học cho nám thà vì nhiên là thiết để chạy cho nó cứ tờ khăn ông thủy bàn chạy vì nhiên đọc ấy chạy khâu vì nhiên vì đuống bị đuống cứ có sao bị bạ mũi ai có sao bị bạ mũi xong rạp khơi rụp lo mũi khơi rụp lo mũi sao ta bình nhiên vì mình pi đến mũi xong rạp lưu xong lên lo mũi tiết xong rạp lưu xong lên mình lo khi nào bình nhiên xong rạp thông khăn lo nâng khăn mến lo chiều hai bình nhiên có được cái này đấy cai gì bình nhiên chẳng pi pram đón đọc chẳng một chơi cái tê thô hà ta thụy bàn chạm bình nhiên ngày khỏi lư tà nâng đăng tà nâng thụy nâng pi pan chạ nâng pram nè thụy pan chạ mình là pi pram đòn nè pi pram đòn các bạn pram pi đòn các bạn nè thụy pan chạ mình phải là pi pram ấy nè cứ pi pram đòn nè nè pi pi chứ mùi mùi về pi nữa nè hay đào lịch pram mất đọc chân trần nam mơ tới ngày cõi lư tham vậy cái đấy đứa con nè na bây giờ thua cái đấy vậy ta thụy pan chạm bình nhiên cứ à chạm khẩu bình nhiên sao ta bình nhiên khi nào bình nhiên chỉ vào bình nhiên cay bình nhiên năng mũi chạy chỉ pi mũi chạy chỉ pi năng ai mà nấu thiệt bảy đuống năng chặt chỉ mà nấu thiệt mùi thiệt bảy đuống năng cứ bị bạn mà nấu thiệt pi cái giảm nấu thiệt mùi năng à thưa bà điên tâm đòn lệ xem bốn nước nó không nóng bàn muối nó không ạ bay nè cứ đuông tìm vào mùi hơi đoàn đồ xo tổng ơ cào phì nắng bây giờ bà bạ chăm thầm bình miên bà mán thà cào phì đọc bay nắng hào thầm bình đồ bình nhận thiệt tổng ơ chất khăn chất sở lành chất sọp chất chân an chất lo chất bon
ងោះលោកកតរៈចិត្តអីទាំងអស់ហ្នឹងគឺសិតតែជាមនោវិញ្ញាណធាតុចឹងវិលអត់បានផងអានេះ extra ណែណែហ្នឹងហើយណាបាទយើងវិលទៅបញ្ចប់បានអស់នៅយកអស់នៅហ្នឹងហើយយកមកអស់ចាំមើលទៀតហ្នឹងហើយបញ្ចប់មិញថាតែមានសភាពជាវត្ថុនិងទ្វាររបស់វិញ្ញាណប្រធាត7តាមសមគួរដល់អារម្មណ៍មិនក៏ថាតាមសមគួរដល់អារម្មណ៍វិលមកកន្លែងមិញវិញអញ្ចឹងបើសិនជារូបមកប្រកាសតើវិញ្ញាណធាតុណាកើតគឺចក្ខុវិញញៀនមែនទេណាជិះបើសលេងវាមកប៉ះវិញ្ញាណណាកើតសតវិញ្ញាណអញ្ចឹងវាកើតនោះតាមអារម្មណ៍វាមកប៉ះហ្នឹងហើយវាទៅតាមសំគូមិនមែនកើតម្ដងទាំងអស់ទេយល់ទេហ្នឹងហើយមកស្រែកវាទៅយើងអត់បានកំបងវាទេនៅពេលដែលយើងជាគិតថាយើងលឺផងយើងឃើញផងជួនកាលយើងបើកភ្នែកក្លោតដែលមានពេលខ្លះយើងបើកភ្នែកអញ្ចឹងយើងអត់ដឹងថាស្អីនៅវិមុខយើងឯងមែនទេបើកភ្នែកក្លោតប៉ុន្តែដល់យើងបដោតទៅលើស្អីខ្លាំងអញ្ចឹងទៅគ្រាន់តែបើកស្លើប៉ុណ្ណាហ្នឹងហើយនឹងអាស្អីខ្លាំងជាងវាមកប្រកាសអាហ្នឹងដូចយើងកំពុងមើលអីតែតអញ្ចឹងយើងផ្ដោតទៅលើអាតែតហ្នឹងខ្លាំងណាគេចុចមកណាហ្នឹងហើយបើសិនជាវាលឺល្វើយល្វើយទេដូចជួនកាលយើងកំពុងនិយាយចំណុំគ្នាអីគេមកកេះអត់ដឹងទេតាមពិតវាប៉ះដែរណាអញ្ចឹងបានអាត្មាជាគិតថាអ្នកដែលអត់បានយល់បរិយ័តឲ្យគាត់ធ្វើសមាធិគាត់ចេះតែជាប់ជាមួយនឹងអាស្ងប់ហ្នឹងដឹងដកគាត់មិនឲ្យរួចពីអាហ្នឹងជាថាបានធัวបានធัวហ្នឹងហើយចេញមកវិញងល់លើដើមហ្នឹងគេមកវិញក្អេងក្អាងលើដើមហ្នឹងវាពិបាកនិយាយគ្នាវាច្រឡំវាច្រឡំវាស្ងប់មែនហើយស្ងប់របៀបដូចថាយើងពិបាកដកខ្យល់ចូលទៅមន្ទីរពេទ្យគេដាក់អុកស៊ីហ្សែនមកវាមិនស្រួលដកអុកស៊ីហ្សែនដកអុកស៊ីហ្សែនចេញមកវិញស្ទះអណ្ដែលរបៀបអញ្ចឹងជិបបើពេលធ្វើមានណាឲ្យនិយាយទូរស័ព្ទមានណាឲ្យគិតអីវាមិនសក់វាមិនស្ងប់វាមិនស្រួលមានខ្វល់ទៅពាក់លុយគេស្អីដកអត់ឲ្យគិតអស់ហើយហ្នឹងហ្នឹងហើយដោយសារយើងនៅរាល់ថ្ងៃហ្នឹងដូចថាដូចខ្មែរនិយាយមិញហ្នឹងថាកាលណាយើងជាប់ជាមួយនឹងស្អីខ្លាំងគេហៅកេះវាពីក្រោយយើងអត់ដឹងប៉ិនធាតពិតប៉ះប៉ិនតែយើងជឿការយើងអត់ដឹងប៉ុន្តែបើយើងឈប់ផ្ដោតទៅលើអាស្អីខ្លាំងគេប៉ះតន្ទីក៏ដឹងដែរមែនទេប៉ះតន្ទីក៏ដឹងដែរយ៉ាងណាមិញអាពេលយើងចម្រើនសមាធិហ្នឹងណាມັນខុសពីយើងនៅក្នុងគូហៀភ្នំឯងយើងអាចសរសើរតាជាយើងហីតាជាយើងវ័យណាសុំបីតំណក់ទឹកមួយស្រក់មកផ្លុងលឺទៀតណាមកពីវាស្ងាត់អាក្រៅអស់ហើយបាទហ្នឹងវាប្រកាសហ្នឹងវេទនាក្នុងខ្លួនយើងដូចគ្នាវាដើរធម្មតាអាយើងអត់សមាធិក៏វាដើរដែរអាខ្យល់អាខ្យាំងអីហ្នឹងណាវាមានទាំងអស់ហ្នឹងវាលើតវាពេតវាពតពឹងតាណាក៏មានដែរប៉ុន្តែវាងវាប៉ះអាក្រៅនេះខ្លាំងពេកអញ្ចឹងវាលែង focus លើអាហ្នឹងដល់ពេលយើងស្លាប់អាក្រៅនេះអស់មានន័យថាយើងឈប់ខ្វល់នឹងអាក្រៅហើយយើងតាមដានវាដល់តាមវាមិនអាចខ្យល់ទៅហើមហ្នឹងវាទៅប៉ះតាណាអូអូខ្យល់មកដល់នេះអូខ្យល់មកដល់នេះអូវាតឹងទៅនេះអូវាតាមតាមពិតវាតឹងរាល់ថ្ងៃហ្នឹងតែដោយសារបរិយាកាសហ្នឹងវាមកច្រើនណាស់យើងវាអត់ដឹងបងឯងប៉ុន្តែពេលហើយចេញមកវិញចំអញបានធរស្រាច់អានេះដូចច្រឡំថាសជាខ្ញុំវៃសំបីទឹកមកតណក់ស្រក់កលឺដែរវៃវៃដឹងទៅកដាលថ្នល់ឲ្យគេបសក់ទឹកទៀតមកអត់លឺវៃវៃដឹងដូចយើងចេះតែច្រឡំថាពេលទៅស្ងប់ស្ងប់ស្ងប់ចេញមកវិញយើងទៅបោបាច់តាកន្លែងស្ងប់ហ្នឹងចឹងបានអាត្មានិយាយខាងដើមវិញថាអាត្មាមិនខ្វល់ថាញោមរៀនចប់3ដកប្រមាណទេម
มันควรจะโยมตัวปะได้บัดประมาณคายหรือก็ประมาณชนะไม่สำคัญแต่ตาจูบปัญหาโยมอัพพลายมวยเวียมไหมอันนี้เติบชี้จุดไหนดังปุ๊บนี่เติบชี้กลุ่มรัดจัดปุ๊บสำคัญนั่นนั่งตาไอ้ป้องเลิกอุติฮอติเรื่องเรื่องเวเตให้เนาะป้องทำมันเดียวไปเคาะแตงไล่กมตันสอสากมตันเอาดมไล่เลิ่มมนุษย์มันเนี่ยทำเมียนจัดสงบหรือก็มันสงบโดยกรันแต่เมื่อตะเลออาการะจำเมื่อบอกโกลังจูบเรื่องพลายบอกนะจูบเรื่องพลายเปียแต่พลายอาละอคลังกระโจลออัดจูบเรื่องปอบแบะคลังยมสาวอัดปอบแบะจัดอัดบัดท่าจูบอาละอคลังก็สามัญจูบอาวิเนียปลอดแปรคลังก็สามัญอันนั้นจำอ้อยเป็นตุท่าเมียนจัดหนึ่งแมนจัดนึงหัดปวดบานละอแมนแต่บัดนั้นโลดเต้กรมตุกทนายเรียนปีหน้ากรมตุกทนายนั้นปะได้บัดเลยน่ะคือเถ้าเมื่อเลือดละพอลโดยยังตุเป็ดยังยังมันตุดังทาวิเชียสะบอกเป็ดยังไม่เต้สำคัญยังจำชีไปเนียนยมตุเชียบบาถ้าเป็ดก็ละอหน้ามาวิ่งออกแค่จิตงอบไอนอตะอูดถึงเป็ดตะเมอครูจะนะครูนี่ปากกายนะมาวิ่งเกาะแค่ถ้าปากกายนะครูเต้ยังอัดชี้นั่นไงจังทำไมขมิ้นรุมเพิบไอ้เอาเมรุมเพิบเถอะที่กี่อันใบดอกอ๋อดอกจบกูไอ้สาสากาบชี้เยี่ยมปนนั้นทำไมเมอแต่โยไปจูบเรื่องเธอไหมไม่เนี่ยนั่งจูบโลกกระทบเบาเมาเกินไหมนั่งมันสำคัญทายโยมตัวเรียนกับบัตรคนเลยนะที่จะมือดาวแต่อันกีไวงอบอัดว่าทากีไวเมาเจ๊กาเปียกลุ่นบ้านเออนังคลังแมนเยอะเลยนั่งไงมาประจบบอกมาประนังนั่งไง